Oke guys, jadi di video kali ini kita akan membuat video prank klekson lagi. Ya, 2 hari yang lalu kita udah buat video klekson, tapi video kita kena take down ya. Jadi kita buat baru lagi ya. Semoga kalian paham dengan video ini ya. Oke, pokoknya buat kalian yang udah nonton ini, jangan lupa kalian like video ini, komen video ini, dan share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa juga kalian subscribe channel ini dan hidupkan lonceng notifikasinya biar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari kita. Oke, langsung saja cek videonya.
ke channel gua apa ya? Oke. Adra. Ya. Reza. Apit. Reza. Ya. Ada, Pak. Main Lawak TV. Kasih yo. Sorry dah. Aku cuma nge-prank sana kamera. Nampak sana yang berdiri. Aku upload channel nggak apa-apa ya. Tahu nama channelnya apa kan? Apa? Dumem Lawak TV. Oke, makasih ya. Kaget gak? Tahu gak kalian di mana kamera? Tahu gak tahu kan? Dua di mobil dua. Jangan lagi, Bang. Nah, wah, spontan dari gua ya. Kira lewat Udah subscribe gak kalian? Udah. Iya kan? Baru kalian rasain kan? Kayak gitu lah yang dirasain Macam orang ada itu. istri sini. Ya udah abang upload ke channel nggak apa-apa kan? Dan ada di kamera sana. Oke. Ada kamera sana. Oke. Udah ya, abang bikin. Kamu suka kena prank kalian kan? Kena prank kalian kan? Baju dan orangnya sama-sama gak ada alak. Oke guys ya, itulah reaksi mereka. Pokoknya buat kalian yang ingin prank Klekson lagi, kalian komen aja sebanyak-banyaknya. Nanti aku akan buat lagi di tempat yang lebih berbeda lagi, oke? Kalian udah nengok kan ini tadi berbeda kan seperti yang kemarin. Nah, kagetnya pun lebih war. Nah, nanti kita akan buat lagi kayak Klekson panjang ya. Oke, mungkin itu aja aku sampaikan. Pokoknya buat kalian yang udah nonton ini, jangan lupa kalian like, komen dan share ke teman-teman kalian, dan jangan lupa juga kalian subscribe channel ini dan hidupkan lonceng notifikasinya biar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari kita. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye. Buat kalian yang belum paham cara memainkannya, kalian bisa cek YouTube-nya Bang Fals di sini.